tlamo ya mopidi pelo di boletetše tumelo ke wena o di bopile o kgahlwe ke go tsena te o mohomotše mahloko motswa bokgoši godimo motsopo o lapološa sehlolo se se fodiša seetša se hlalefiša lerato le lefišega maatla a ba fokola botsaka bjo ba hlaka. Amen. A re rapeleng. Modimo ntšhokelo gobane moya wa ka o khutla ka wena. Ke khutla moriting wa diphego tša gago, dikotsi di be di fete. Ke bitša modimo yo godimo-dimo, yena modimo wa go tlo mphethela tšohle. Modimo, phagama godimo ga mogodimo. Modimo, phagamiša leina la gago godimo ga lefase lohle. Tšhollela moya wa gago o mokgethwa godimo ga bana ba gago ka moka. Fodiša ba dipelo tše robegilego. Fodiša bohle ba ba lwalang khutlong tse nne tsa lefase. Gaogela bana ba gago ka moka Mesia go loka. Emiša letsogo la gago le le mogau, letsogo la gago le le yang ka toko. O gaogele setšhaba sohle Mesia go loka. Lokiša dipelo tša bana ba gago Mesia. Re gaogele tate ka Jesu Kriste morena le mophološi wa rena. Amen. Ke le dumediša mo lebitsong le lebotse la morena wa rena Jesu Kriste. Palo ya lentšu la lehono re tlo e hwetša pukung ya ba Efeso 2 verse 8. Setlogo se re Bajuda le bantle ba phela ka Kriste. Yona e balega ka tselae. Le ba phološwa ka kgaogelo ka tumelo. Halaka la iphološa e fo ba mpho ya Modimo. Amen. Ka leleme le lengwe yona e balega ka tselae. Hlogo se re from death to life. E balega ka tselae. For it is by God's grace that you have been saved through faith. It is not the result of your own efforts, but God's gift. Amen. Seema sa beke ya sona re se hwetša pukung ya Johane 6 verse 47. Sona se re ruri ke a le botša e a ntumelago o na le bophelo bjo bo sa felego. Amen. Kgaogelo ya morena wa rena Jesu Kriste, lerato la Modimo, kopano le matshedišo a moya o mokgethwa di be le rena ka moka. Amen. Ke leboge morena Modimo a sentse a re babaletse a re šireleditše. Ke re halala go basadi lefaseng ka bophara. Bomme morena o a le rata, morena o na le lena. Tiang maatla le tiiseng le dithapelo. Modimo a le gaogele a le utlwele bohloko ka nako tšohle. Re le mo yona kgwedi e ya bomme, o ka re ditšhogofatšo tša Modimo di ka ba le rena ka moka. Amen. Ke leboge palo ya lentšu la lehono. Modimo o a re ruta tšatšing la ka tšeno, o a re bontsha gore o re fa dimpho ka nako tše tšohle, o re hlokometse ka mabaka ka moka. Amen. Ga se ka bohlale ba rena re sentse re bitswa le ba phelang. Ga se ka bokgoni ba rena re sentse re le mona lefaseng lena. Ke ka mokgwa wa Modimo. Modimo o re kgaogetše. Modimo o re file mpho e kgolo. Modimo o ratile lefase ga ka a le neela morwa wa gago, yena motswala eši,
gore mang le mang e a dumelang ho yena a tle a phologe a be le bophelo bo bo sa feleng. Ke nako ya gore nna le wena motswalle wa ka re tenyakisise gore ge Modimo a re fa mpho ya phološo rena re mo leboga ka eng, rena re mo direla eng. Modimo o re tlhokometse ka dinako tse tsotlhe, ga se ka maitapišo a rena he re hweditše mpho eo. Bjale nna le wena ka sena sebaka a re ke re tiše go mo rorisa, re mo tumiše ka nako tsotlhe. Morena Modimo o re kwa ka dinako tsotlhe, sa rena re se boife selo, re se tshohe selo, re se pele kgethong ya hae, re nne re itshwareletse ka yena ka dinako tse tsotlhe, gobane o re tlhokometse, gobane lerato la gae ke le legolo mo lefaseng ka moka. Modimo o direla bana ba gae tše di botse ka moka di tšwa go Modimo. Nna le wena re mo direla eng? Nna le wena re mo leboga ka eng? A re a di šomiša dimpho tše a re fileng tšona na? Mpho e kgolo e leng yona ya phološo, a yona re a šomiša na? A re a e lemoga na? A re tenyakeng, a re tenyakisiseng, a re ipotsiseng gore a mogau o mokanakana, lerato le le kanakana le Modimo a re bontshitseng lona ka morwa wa hae Jesu Kriste, re le leboga ka eng? Re le mo lefatsheng lena go le thata, go le boima, go tsamaiwa Modimo a ipiletsa ba hae, rena a sentse a re šile. Nna le wena re reng ka yona taba eo? A go tlhokagale gona gore re eme, re tie, re mo rapele gore nako ya rena le yona ge e fitlha a hwetše re sentse re eme, a hwetše sentse re le mo tseleng ya hae, a hwetše re se re tseye ke medumo ya tša lefase. A re itukišeng, ga re mo direleng, ga re jareng sefapano sa rena, re lebe gona ka moo a ratang ka teng. Re re morena re rute ditsela tsa hao, morena sepela le rena, morena re tataise ka nako tsohle, gobane rena maatla ga rena ona, rena bokgoni ga rena bona. Tsohle ka di tšwa go wena Mesia wa go loka, o re gaogele, o re etelle pele. Mogau wa hao o be le bana ba hao ka moka, ka Kriste morena le mophološi wa rena. Re a leboga Mesia go loka. Amen. A re rapeleng, ke a go leboga morena ka mpho ye o re fileng yona. Re leboga mogau wa hao ka nako tsohle wo o re lekaneng. O be le rena Mesia go loka, o re thuše, re sepele kgethegong ya hao ka dinako tsohle. Re thuše, re tiše, re tshware ka letsogo la hao, o re tataiše Mesia go loka. Mogau wa hao o be le bana ba hao ka moka, ka Jesu Kriste morena le mophološi wa rena. Re a go leboga, re a go tumiša. Amen. O morelwe ditlhabano, more fa khutšo tlalelo, moetapele mo tsele, more phološi mašule. Re fe bohlale dipelo, ho tseba tate godimo, le Jesu e a re hwetše, le wena o re kgethile. Boraro bjo mo botele, boretwe ka go sa fele, boretwe mono lefase, le kwa godimo mahlatse. Boretwe ka go sa fele, boretwe
lefatshe boraro bjo mo boteng bo retwe